که باید با مونیتورینگ شورای امنیت باشه و پولی آزاد هم تو دست میان چین روسیه حاضر و به نظر من این تنها راهی نیست که میتونه انجام بده. هر یه روزی هم که ایران عقب بندازه موقعیت ضعیفتر میشه، امکاناتش به کار دیپلماتیک تضعیف میشه. بله همه مهمتر آخریش همه آقای عراقچی بسیار فرد نامناسبی برای دیپلماسی چیزی مثل آقای صالحی رو ایران انتخاب کنه برای که مذاکرات رو بردار پیش برد. سپاسگزارم از هر دو میزبان پاراگراف اول، علیرضا نامور حدیثی از تورنتو و میزبان مصطفی از فرانسه پاریس با ما بودند. میتونید با من از طریق اینستاگرام محمد _زرقامی در تماس باشید. لحظات بهتری رو پیش روتون داشته باشید. پاراگراف اول. ساعت 21 به وقت تهران. سلام، نسرین افشار هستم با تازه ترین خبرها از رادیو فردا. دونالد ترامپ میگوید قصد ندارد نیروهای آمریکایی به ایران اضافه کند. پالایشگاهی در شهر حیفا مورد اصابت موشک ایران قرار گرفت. مدیر اطلاعات ملی آمریکا میگوید مجتبی خامنه‌ای در حمله اسرائیل به شدت زخمی شده است. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده روز پنجشنبه تاکید کرد قصد ندارد نیروهای نظامی آمریکایی به ایران اضافه کند. او در هنگام دیدار با نخست وزیر ژاپن در کاخ سفید در پاسخ به سوالی درباره احتمال اعزام نیروهای آمریکا به داخل ایران گفت: نه، من نیروهای نظامی را به جای اعزام نمی کنم. اگر هم می‌خواستم این کار را بکنم به شما نمی گفتم. خبرگزاری رویترز قبلا نوشته بود که گزارش‌ها حاکی است دولت دونالد ترامپ در حال بررسی اعزام هزاران نیروی نظامی به خاورمیانه و گسترش دامنه عملیات علیه ایران است. رئیس جمهور آمریکا همچنین گفت که به بنیامین نتانیاهو گفته است به تأسیسات انرژی ایران حمله نکند و افزود که نخست وزیر اسرائیل نیز با این موضوع موافقت کرده. در خبر دیگر، رسانه‌های اسرائیلی گزارش دادند که روز پنجشنبه پس از آنکه ارتش درباره شلیک موشک‌هایی از سوی ایران هشدار داد، یک پالایشگاه نفت در شهر بندری حیفا در شمال اسرائیل هدف حمله قرار گرفته است. شبکه دولتی کان 11 اسرائیل تصاویری پخش کرد که ستون ضخیمی از دود تیره را نشان میداد که از محدوده این پالایشگاه به آسمان وارد شده. این شبکه در پیامی در شبکه ایکس اعلام کرد که نگرانی درباره نشت مواد خطرناک وجود ندارد. وزیر انرژی اسرائیل در واکنش به این گزارش‌ها اصابت پالایشگاه حیفا را تایید کرد، اما گفت خسارات عمده‌ای وارد نیامده است. و در خبر دیگر، بر اساس گزارش روزنامه نیویورک تایمز، تولسی گابارد مدیر اطلاعات ملی آمریکا روز پنجشنبه در جلسه‌ای در کمیته اطلاعات مجلس نمایندگان گفته است که مجتبی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در حمله اسرائیل به شدت زخمی شده. بر اساس این گزارش خانم گابارد در پاسخ به پرسش‌ها گفت مجتبی خامنه‌ای نسبت به پدر کشته شده علی خامنه‌ای مواضع تند روانه‌تری دارد، اما با توجه به جراحاتش وضعیت تصمیم گیری در بالاترین سطح دولت ایران نامشخص است. خبرگزاری رویترز نیز گزارش داده که مدیر اطلاعات ملی آمریکا در همین نشست اعلام کرده که اهداف آمریکا و اسرائیل از عملیات نظامی در ایران یکسان نیست. خانم گابارد گفت این عملیات نشان می‌دهد که دولت اسرائیل بر از کار انداختن رهبری ایران متمرکز بوده و آقای ترامپ اعلام کرده که اهداف اون نابودی توانایی موشک‌های بالستیک ایران، توانایی تولید موشک‌های بالستیک و نیروی دریایی ایران است. و در خبر دیگر، اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری ایالات متحده روز پنجشنبه اعلام کرد که واشنگتن ممکن است نفت ایران را که همکنون در نفتکش‌ها رویاب است از تحریم خارج کند.
We may unsanction the Iranian oil that's on the water. It's about 140 million barrels. So depending on how you count it, that's 10 days to 2 weeks of... وزیر خزانه‌داری آمریکا توضیح داد در واقع ما از مشتهای نفت ایران علیه خود ایران استفاده می‌کنیم تا در 10 تا 14 روز آینده قیمت‌ها رو پایین نگه داریم و همزمان کارزار نظامی را ادامه می‌دهیم. به گفته او این مقدار حدود 140 میلیون بشکه است. این اقدام در طی افزایش قیمت انرژی به دلیل جنگ در خاورمیانه و تشدید حملات به تأسیسات انرژی ایران و برخی کشورهای حوزه خلیج فارس مطرح شده. و در خبری کوتاه هاکان فیدان وزیر امور خارجه ترکیه روز پنجشنبه در قطر گفت ترکیه توصیه‌های دوستانه‌ای به ایران ارائه می‌دهد تا از گسترش جنگ به کشورهای خاورمیانه بپرهیزد. اما با اتمام این خبر به پایان این بخش از خبرهای کوتاه رادیو فردا رسیدیم. همیشه میتونید خبرهای بیشتر رو در وبسایت ما به نشانه رادیوفردا.com جستجو کنید. سپاس که با ما بودید. جنگ اگر باشد زمین کارزار ما تل‌آبیب است. تهران آفرین تو زدن نخواهد شد و مذاکره نخواهیم. شبای آخر کار بستخون هرکی برا ولایت خدا زودتر قبل Go first before you. Is that okay? Yeah. Understand? It's very good. I tell you. I mean, it's so nice that we don't have to sit. No, it's very good. I haven't picked up your language, so the next time you come, I'll have your language mastered.そして平和に貢献できる世界中に平和と繁栄をもたらせるのはドナルドだけだと思っています。But even against that backdrop, I firmly believe that it is only you, Donald, who can achieve peace across the world. そのために私は諸外国に働きかけてしっかりと応援をしたいと思っています。And to do so, I am ready to reach out to many of the partners in the international community to achieve our objective together. 今日私はそれを伝えに来ました。So today I came here at the White House to directly convey this message to you. And we have a very special person, just won a tremendous election in a record-setting fashion, so we have something in common. And I was very proud and honored to endorse the Prime Minister because of the fact that I felt she was really good. I thought she did a fantastic job. I respect her a lot, so I gave her an endorsement. And she had the most successful election, in my opinion, in the history of Japan, won by the most ever. So we have a very popular, powerful woman, and she's a great woman. We have a very fine relationship, and we're going to be talking about trade and many other things. And it's an honor to have you. Thank you very much. Thank you very much.
آره شاید یکی از مناسب‌ترین تحلیلگرا هم همینا هستن که هر چی میشه میگن من میدونستم، من گفته بودم اینا. به طرف چند تون در ساعت تحلیل میده بیرون، بعد 2 گرمش که درست در میاد ما رو زخم میکنه با این کد دادن. بله گفته بودم از این حرف. بله. بعد وسط این ماجراهای اعتراضات شروع شد. یعنی انگار مردم چند ماه بعد از جنگ اول یکم جون گرفتن و اومدن تو خیابون و گفتن ببخشید ما هم یه حرفایی داریم و جوابش هم طبق معمول سریع داده شد، خیلی سریع. انگار یه دکمه‌ای هست، دکمه که البته چه عرض کنم یه ماشه‌ای هست که اسمش هست پاسخ فوری به اعتراضات. یه سیستم شلیک اتوماتیک که به کلمه اعتراض حساسیت شدیدی داره و کافیه کسی بگه اعتراض تا خودش بقیه مراحل رو انجام بده. ولی جدی اون روزا یه حال و هوای عجیبی داشت. برای خیلی همون ترس‌ترین روزهای زندگیمون بود، اون کشتار رفتار وحشتناک که حکومت وارد شد، همه یه جور نگرانی تو صدا و نگاهشون باشه. حتی اونایی که مثل ما معمولا یه چی شوخی می‌کردن هم دیگه نتونستن. بله بعد از 2 ماه واقعا شوخی تموم شد. اتفاقی که آدم حتی نمیتونست براش جمله بسازه. فقط خبر میومد، عدد میومد و هر عدد یک شوک جدید. با مرور اون لحظه ها آدم میفهمه که بعضی سالها فقط سال نیستن، یه جور وزنن که روی قلب آدم سنگینی میکنن و بعدم رسیدیم به آخر سال. 2 ماهی به انتظار و یأس و امید گذشت. یه سری میگفتن چرا نمیزنه، یه سری میگفتن اگه بزنه چی میشه. دسته دیگه هم نظری نداشتن ولی کلا نگران بودن، شاید هم حق داشتن. و بالاخره جنگ دوم شروع شد، جنگی که اهدافش از بالا به پایین تنظیم شده بود. کسی که همیشه اون موقع داشت خودش آماده میکرد تا پیام نوروزی بده و برای سال جدید شعار جدید طراحی کنه، در ثانیه 0 جنگ مورد هدف قرار گرفت. و از عجایب روزگار این که داریم وارد سال جدید میشیم و هنوز موفق نشدن برای ولی امر و رهبر عظیم الشأن مسلمین جهان یک تشییع جنازه بگیرن. در این حد طرفدارای نظام براشون این فقدان رهبر سابقشون غیر قابل باور بود که حاج محمود کریمی چند روز بعد از مورد اصابت قرار گرفتن ایشون برای طول عمر رهبرش دعا میکرد. همه جا آقای ما رو برسون، رهبرمون حفظ. ولی واقعا الان مهدی من یه سوالی دارم. خامنه‌ای سابق یکی از مباحث مورد علاقهش این بود که برای سالها شعور یا مثلا نام سال مشخص کنه. مثلا سال همین سالی که داره تمام میشه، سال 1404 رو اسمش رو گذاشته سرمایه گذاری برای تولید. یعنی الان مجتبی میخواد برای سال 1405 اسم بذاره. سوال بسیار مهمی الان مسئله اینه که ایشون اصلا زنده است، چقدرش مونده، کجاست اصلا، یا چی؟ بعد جلال تو دنبال اینه که چه اسمی میذاره روی سال جدید. مگه نمیخواد راه باباش رو ادامه بده؟ باید از همین جاها شروع کنه دیگه. قاعدتا مثلا چی میخواد بذاره؟ یکی اسمی سودمان. من وارد این بازی خطرناک نمیشم، اطلاعی ندارم. ولی من یه پیشنهاد دارم واسش. مجتبی میتونه سال جدید رو سال راه بابام، کلام بابام، مهم نیست من کجام اعلام کنه دیگه. اینم مشاوره کافه فردا به رهبر سوم جمهوری اسلامی که از بدو تولد سیاسیش پشت پرده بوده و هنوز هم با وجود رهبر شدن میخواد به زندگی در پشت پرده ادامه بده. سلام. درود بر تو. درود بر خودت. خدمتت عرض کنم که روز آخره نه؟ روز آخر تقریبا، ولی که فردا یک ویژه برنامه نوروزی داریم که ولی خب اون دیگه میره تو سال جدید دیگه. بله. دیدیم در این الان آخرین باره که ما در سال قدیم در سال 1404 با هم حرف بزنیم. بعد سال An Israeli assault and the genocide especially has wiped that out, and very few people now feel they have to follow the law. They can do anything they want because they're going to be able to get away with it. The second point I'd make here is that the Israelis don't seem, and the Americans don't seem to grasp that the people they're fighting with, which is the Iranian government and people, the Lebanese Hezbollah, and the Palestinians, Hamas and others, they're all in a situation where they feel that they're in an existential battle for survival, that they have to fight or they are wiped off the map, and they will not allow themselves to be wiped off the map. They've been fighting for 100 years,
and they're going to continue to do that. But the nature of their determination has shaped them now with the adjustments that they've all made to absorb the assassinations, absorb the destruction and all the cutting off of electricity and water and food. They've taken precautions because they have to keep resisting and causing pain to the other side to bring them at some point to a point where they end the war and try to resolve their differences in other ways. But the Israelis don't seem to want to resolve differences with Iranians and Palestinians and Lebanese peacefully. They want to impose their hegemonic superiority and control on the region. They want to be surrounded by vassals and supplicants only. And therefore, any approach that people try to use with the Israelis is going to crash on the Israeli determination to assert their priority and supremacy over everybody else in the region. Ilan, you heard Luca there tell us that this, for a time in history, killing leaders had become a taboo, but it's not been a taboo in Israel, is it? I mean, this is something that has sort of become glorified in Israel, and then that's been magnified by Hollywood, all the television programs and euphemisms of Israel, another euphemism, taking out people. Yes, well, first of all, there is a difference, I think, between the current Israeli political elite and government and the previous ones. I think those of the 20th century were very careful to do these things far more clandestinely. And killing missions and assassinations were not that overt and clear. This particular messianic political elite that Israel has does not know any boundaries at all, and therefore it regards its right to kill and assassinate leaders as part of its more kind of general perspective of the period in history that we are living in, according to their understanding, which is a rare window in which you can recreate the greater Israel that they read about in the Bible, and on the way to reconstruct these or reenact the times of the glorious past. There is no inhibitions, definitely not international law. Not human rights or civil rights, as we have seen in their actions in Gaza and now in the West Bank. But this is really something that is beyond kind of cold calculations of strategy and tactics. We have to take very seriously that we are dealing now with a political elite with a messianic perspective, and therefore we should not expect them to respect laws of war or any other inhibitions that we thought that the international community somehow was able to produce after the Second World War, as far as military engagements between states and non-states organizations are concerned. Luca, there used to be distaste in the US, as you've said, and a global taboo about the idea of assassination. In fact, there was even an executive order, at first from President Gerald Ford, which in some form I think still exists, which says no employee of the US government shall engage in political assassination. But do you think that queasiness about this tactic disappeared after 9/11 in what they called the global war on terror? I wouldn't necessarily think that 9/11 is a necessary turning point. I think U.S. government efforts to circumvent or undermine the ban on assassination that you just mentioned started in the 1980s under Reagan. And as early as 1986, the United States conducted, in collaboration with Israeli intelligence, an operation against Gaddafi's compound, the bombing of Gaddafi's compound, to try and kill him. This wasn't successful. But then again, in the 1990s, at the start of the Gulf War, they conducted a similar raid against Saddam Hussein. So assassination, even before 9/11, was part of the US arsenal, either as part of regime change or as part of broader conflicts. You're right, this has escalated after 9/11, when the United States
joined with Israel into the so-called targeted killing game, in particular against terrorists. And I think we saw two further escalations, one under the first Trump administration, in which the infrastructure of targeted killings was used against a state official, Qasem Soleimani, in an attack in a third country. And then the Khamenei strike, I think, which is a further and perhaps the most dangerous escalation that has seen the successful targeting of a state official and a state leader in this case at the start of a war. Rami, can I take you back to 1997? As you know, repeatedly Hamas leaders were killed by Israel, assassinated. Back in 1997 in Amman, Jordan, Khalid Mashal, leader of Hamas, was in Jordan, and Israeli agents disguised as Canadian tourists fired poison into his ear. He was dying in a coma. King Hussein, the then king of Jordan, went to Bill Clinton, the US president, said, you've got to do something. President Clinton then forced the then Israeli prime minister, one Benjamin Netanyahu, to provide the antidote. I mean, you think about that now and what the US is doing with Israel in Iran right now, it seems very different. Yes, it does. And I was there in Amman. I met Khalid Mashal shortly after that when he recovered for an interview. And he was even more determined than ever to keep on doing the resistance, political and military and cultural resistance to Israel's occupation. So, I mean, it was striking to see him so vehement, so energetic, having survived an assassination attempt. So that's the death doesn't scare these people very much. They're prepared for it. They're willing to risk it. But the American role, I think, was fascinating. But more important was King Hussein himself directly telling the Israelis that if they don't send the antidote to the poison, he's going to break the peace treaty. They'll end their relationship. So the actions of Arab leaders, I think, can have a role in this. But what we've seen in the last 30, 40 years is really the lack of sovereignty or determination or ability by Arab leaders and governments to act forcefully to confront Israel. And the two examples that have worked with Israel are the Egyptian and Jordanian peace treaties that created a permanent peace that has held despite popular opposition because both sides, the Israelis and the Arab sides, got their legal rights. And the Israelis don't seem to want to do this. And the Americans are totally now giving Israel anything it wants to do. There's a little divergence between them on strategy and tactics in Iran, but probably not very much. And in the long run, this is what Netanyahu is counting on. Ilan, let me ask you about the strategy and the tactics and the aims of the Israelis and the US, because President Trump has given so many different aims for this war at various points. But one thing he said is that he'd like to find a Venezuelan model. Following his removal of Maduro, he effectively put the Venezuelan Vice President Delcy Rodriguez in power, keeping the system intact. How are you going to find بسیار توانایی مجلس فهمید که لاریجانی از دست احمدی نژاد خیلی ناراحته و دلش از دست کارهای احمدی نژاد آتیش گرفته و اومد به سمت خودش به کمک لاریجان. ما در خاک شما ما راجانی اون قرش دیدم به دست شما آتش دیدم حتما خاموش میکنم با دوست دارم یادت راحت باشه. بله، خلاصه بعد از 3 دوره علی لاریجانی از ریاست مجلس خسته نشد، ولی ظاهرا دیگه نظام از دست ریاست لاریجانی بر مجلس خسته شده بود و ایشون 4 طرف صحن علنی رو بوسید و کت نمایندگیشو آویزون کرد. اما خب به هر حال ما تو نظام یه قانونی داشتیم و داریم به نام قانون بقای لاریجانی. طبق این قانون یه لاریجانی چه محمد جواد باشه، چه شیخ صادق باشه، چه فاضل باشه و چه علی، از این پست مدیریتی به اون پست مدیریتی جابجا میشه.
ولی از بین نمیره. و در همین راستا علی لاریجانی با 1000 تا شوق و تمنا تو انتخابات ریاست جمهوری سال 1400 شرکت کرد تا خانواده‌شون بشه تنها خانواده‌ای که 2 تا رئیس جمهوری اسلامی تحویل داده. اما اون موقع مقام معظم رهبری سابق که ظاهراً معتقد بود فقط خانواده خودشه که میتونه 2 تا رهبر تولید کنه، زد زیر میز بازی لاریجانی و علی آقا در اوج حیرت خود و خاندانش از طرف شورای نگهبان رد صلاحیت شد. این رد صلاحیت باعث شد که خون یه لاریجانی دیگه یعنی شیخ زاده حتی از خون علیشون هم بیشتر به جوش بیاد و ایشون عمامه به زمین کوبید و کلی جزافزه کرد تا داداش علیش تایید صلاحیت بشه، ولی از بالا ظاهرا دستور این بوده که رئیسی رئیس جمهور بشه و لاریجانی فعلا باید بره لای باقالیا. لاریجانی هم حرف رهبر رو لوله کرد و آویخت به گوشش تا رسیدیم به جنگ 12 روزه در همین تابستون گذشته که یهو دیدیم لاریجانی تبدیل شده به بلبل نظامی همین علی و در حالی که کتشو در آورده و کاپشن میپوشه هی میاد، یعنی هی میومد پشت هم مصاحبه‌های تند و تیز میکرد. چند روز بعدم بالاخره دل به دلدار رسید و نظر معظم سابق رهبری برگشت و حکم دبیری شورای عالی امنیت ملی کشور رو برای بار دوم زدن به اسم علی آقا. اینجا بود که بعد از مدت‌ها علی آقا دوباره به جرگه قدر قدرتان نظام برگشت و باقی قدرتمندان نظام هم از برگشتن علی جون به رأس قدرت اینگونه استقبال کردن. علی اما یکی از سیاستمدارانی که این علی آقا خیلی باهاش چپ بود و در زمینه بد و بیراه گفتن بهش this kind of brutality to be repeated again and again in very short intervals. And this is something that really the international community should really consider, and not just the assassination themselves, but assassination are symptoms of the kind of policies that America and Israel are pursuing in the region that is only aggravating existing predicaments and problems and really threatens not only the stability of the Middle East, but of the international community as a whole. Luca, very quickly, I mean, it is Israel, we think, that is carrying out most of these assassination operations. You've written a book, though, called The President's Kill List. Would you assume that President Trump is being consulted each time and told of the target list? I think it was certainly consulted, and it was also very clear in suggesting that U.S. forces and intelligence had taken part in the raid against Khamenei. As other contributors have suggested, I think there is an emerging discrepancy here between perhaps Trump's wishful thinking or maybe willingness to do a deal along the Venezuela precedent and Israel's continuous campaign of decapitation that might be going against U.S. interest in a sense that it is eliminating leaders that the United States might be looking at as potential to make a deal. Just to be clear, I don't particularly think that such a deal would be particularly feasible, especially since all the war and the campaigns of assassination seem to actually have strengthened the regime, as the intelligence community had warned Trump that they would do. So I don't think he is probably consultant or given a green light for all Israeli operations, but he certainly was at the center of the start of the war and the strike against Khamenei. Luca Trenta, Ilan Pape and Rami Khoury, thank you very much for joining us on Inside Story. Remember, for further extensive coverage of the war with plenty of context and analysis, check out our website, aljazeera.com. We like to hear your thoughts too. Why not go to our Facebook page? That's facebook.com/AJ Inside Story. Or find us on X. There we are, at AJ Inside Story. For now, that's it from me, James Bays, and the Inside Story team. Stay tuned for the very latest coming up in just a moment. That would precipitate an attack against American forces. To prevent Iran from getting nukes. There's no coherent strategy, and you can see that
media coverage. Many American media see it like a video game. From the graphics on the screen to who they speak to, war for them is big business. We saw this exact same pattern happen in Gaza, the same lazy, flattened reporting that we saw in Gaza when it comes to the war on Iran. The Listening Post decodes the media on Al Jazeera. In today's agricultural market, when fertiliser is available and how much it costs is beyond a farmer's control. So Lachlan Mac Smith is stockpiling everything he can. I've been here 73 years. I've never seen fuel price and fertiliser go up so quickly at such a critical time. The Middle East is a major supplier of urea, the main chemical widely used as a fertiliser, and Australia imports most of its supplies. Shipping delays in the Strait of Hormuz have led to price increases. Farmers here tell us it's already spiked by 20%. Higher fuel prices are compounding the situation. درجه بعد در سطح برنامه سازان تهیه کنندگان ها یواش یواش کنار گذاشته شدن. یه اتفاق دیگه مثل این زمان افتاد در صورت که این نکته من هم توی مطلبی که برای وبسایت نوشتم رو در همانی که در جایی ندیدم اشاره بشه چون اطلاعاتی که میهم ازش هست البته. یک اتفاق مهمی که لازمی رو صدا سیما بود که میتونه جنبه عمومی تری پیش بدیم در واقع این بود که چیزی به اسم حراست استفاده کنید تقریبا یک واحده مثلا اینجوری بود که تامین امنیت ساختمان‌ها و ورود و خروج و کارت عبور و مرور این حرفا فقط صادر بکنه. اما لاریجانی یک اتفاق خیلی بزرگی افتاد اینه که اومد یک چهره‌ای به نام غفور معروف حاج غفور که در واقع ترتیب غفور سردار غفور رو گذاشت برای حراست و به حراست جنبه امنیتی داد و حق دخالت در همه حراست از نگهبانی تبدیل کرد به امنیتی اطلاعاتی. و خب حالا اگر نمیدونید سردار غفور بدونید که حداقل اگر نگم مسکن ولی متهم بود کسی که در ترورهای خارج از کشور قبلش نقش داشت و این سردار غفور حالا میونه کلام ارژنگ امین فضلی رو چند تا توی یوتیوب منتشر کرد و راجع به حراست صدا سیما و خاطراتی که دوست از زمان ساعت خوشینا تعریف کرد و اسم این سردار غفور هم آورد. اولین کسی که در جمهوری اسلامی رسانه‌ای کرد و اسم این سردار غفور رو اثر زمان علی دایی بود که اومد ماجراهای تعریف کرد و بعد از اون علی دایی تقریبا از کنسول ایران کنار گذاشته شد. آفرین دیگه نظر کارشناسی شما رو طلبت که گفت. خب حالا غیر از این ماجرای حراست صدا و سیما و امنیتی که بر بدنه و اون به صورت فیزیکی یه اتفاقی که افتاد در دوران آقای نوری‌جان در صدا و سیما این برنامه‌های امنیتی در تلویزیون بود. بله شاهکارش در واقع دو تا اتفاق خیلی بزرگ بود. یکی مجموعه برنامه هویت بود که در واقع اصلا یه تاریخی شد. اون مجموعه برنامه به اصطلاح مستندی که علیه چهره‌های فرانسوی در ایران چهره‌های حاضر یعنی کسایی که مشغول کار بودن مشغول فعالیت بودن و فقط با بحث روشنفکری